Tinini topic suna choronde pormani firwe faidi. Waing kilite waisele resap jago. Warai maitukte khopsale monok jago. Faidi chung kachung a kok putang no siri neleno. Ok kok putang no tui sukrubai sana thangke serai ki nuk jago. Serai kuluino muthuna thangtani. Waing kilite tangsale resap jagai thango. O kok ni bising tui rugui neki sai mano. Nok nukung khlai thani. Tanglai tuilai thangtani. O hodani kubangma raida rok juda ungma bonuk. Suinai o kok ni bising tui sana naijakha. Hiksai nok nukung khlai thani. Hamjaklai thani kisa misa deramung bo phaio sophaio. Abono karui teibo sana naijakha mai kokioi cherai busano mai tukte khopsale monok jagui thango. Suinai o kok putango cherui busa bai surchaui hiksai ni dera laimung no koklop ni bisingtui phunugui rina naijakha. Kok wngkha buma buphani bukugo naisik naikhe suna choronde porma. Bihik bai bisi chuku nukung khlai thani hinlaiase klaio. Jotoni nukungo no waisa waisu kok pherlaimung kwsao. Kha kolai jao joli jaklaio. Ahai phano abo tui rok no methepui haino hai nukungo tong kwchang phai sokphaio. Khapangni hikno phirogui tubuna bagui teibo kokthai kuthuk bai kok khwlui sana naijao. Hapung mai gwnang tangui chathani hinjaklaina bo nango sajaklaina bo nango. Kok wngkha abo hai huk khlaiui mai thai kubang thai rina thangthani hiksai ni bisingo kaham hamya bo ma salaio. Jorao kok bo ma banglaio phiaba suinai abo rok no khuk bai se hinphano kha baile hinma kwrui. A kok rok no saui bihik no phirogui phaina bagui kobokjago. O kok no paithago o kok no sathai klaio suna choronde porma. Khapangni bihik bai yakar kwlangjakma yagulo bihik no phirogui tubufina bagui laithangjak jorani kothoma rok no tuiui jorani kokthai rok no muitu khlai riui. Jorao hiksai ni bisingo kok banglaimung khwsana nangma rok no kok bwthang ni bisingtwi phunugui rina naijakha.